Tapas sa tormento ahora el autoridad de investigación na incidente de tiro con un agente de auto, si Mark Santos. Este después que no hay pa siempre permití con el autoridad conversa con el víctima no hospital este tiempo. El mismo jefe del station commander del Police Station 6, Superintendente Nito Asdai, ya dali kanila 3 días desde ayer, el doctor del víctima antes pwede sila con este mangkwento. Asigun pa con Asdai, inicialmente ya pwede sila sabi que motivo relatado na trabajo y love triangle, el causa del plano de mata con Mark Santos del viernes alina Don Alfaro. Tiene también tasali ahora ángulo que tiene que hacer na real estate, que negosyo también del víctima. Iya sale este ángulo después mismo el tata del víctima, ya revela con este na autoridad. Ya reitera la autoridad que vivo el víctima después sostener con el tupada del bala del calibre 45 pistola na cabeza detrás y brazo. Llave asegura na resolvida del caso el mga CCTV footages, kaya pwede sila kolekta ese día. Asigun kun Asdai, posible tiene niya kontrata con el mga hechor como mga gun for hire para liquida con este víctima. Tiene asigun sila bastante seguridad ya pone también ang hospital para el protección del víctima y el de este familia. Albert Luna, Dateline, Zamboanga.